Egi ni puroguraamu Reeba Hindukira aha TV West. Osiibire gye? Niinyenda kutabarutsya wiikendi eriizooba na n'emikoro yoona erabire omu wiikendi n'abaaza omu maramizo mwena mwarugireyo. So omwabazyo gwa Sande egi nimbasiima munonga kugira ngu mwataireho TV yaanyu kandi mugumireho murinzire Reeba Hindukire. Ku wakuba watwegaitaho omurundi gw'okubanza, Reeba Hindukire Ni puroguraamu ei turikuba nitwayayisa abantu abaine ebi bareebire, baine ebi barabiremu, abantu abaine eiraka barikubaasa kugamba tukahurira kandi iwe ahu waaba ori n'okumanya ngu buri muntu aine emboozi ye, buri muntu aine ahu arabire kandi toine ou orikureeba okaguma ori nk'oku waaba ori. Noogira eki waamwegaho. Ndi Betty Komujuni. Eriizooba naataayaaya omu mwanya ogurikwetwa ogurikwetwa Kaita Nturegye. Niyo seeri nigwo muruka kandi egomborora n'eya Kinoni. Mutaaha nimuhurira Kinoni ekya Nyabushozi niyo turi eriizooba kandi disiturikiti n'eya Kiruhura. Niinyenda kukushemererwa munonga kandi n'okukwetera omugyenyi waitu ahakuba omugyenyi ou naakureetera n'omutungi w'ente, n'omuriisa rurangaanwa, n'omushuubuzi, n'omuntu okozire ebintu bingi munonga kandi naayetwa Tayebwa Steven Rusooso. Reka mwakiire aha puroguraamu. Naakushemererwa munonga. Naanye naakushemererwa Betty okwija kandi kyambeera ekintu ky'omuhendo ahabw'okuba nkakireebaho otakaizire. Naareeba nka ninkwata puroguraamu egi yareeba ahu ndugire kwonka naareeba noija ngu oryahika omu ka yangye. Otyo. Mbwenu ekyantangaaza n'okureeba ngu eshaaha egi nkwine nka ninkireeba kitari hare. Hariho obundi ebintu ebi ndikukira kureeba bitari hare kandi nkiza kureeba nkareeba byahikire haihi. Mbwenu eki nkakireeba kandi kyantangaaza kuza kugira nti nkareeba nikihikiirira. Shana ori omunabi. Ondiijo nkankunda omushaija akaihura nkuba kandi kaihura nkuba kanyenda ngu mureebe kwonka nabwo ekiteekateeko kirimu ngu niinyija kureeba kaihura nkuba kandi niinyija kwija kumureeba ahakuba haine ebi ndikuteekateeka bihikiirira. Puroguraamu ye nkagikwataho munonga kandi nkaba niingikunda. Toinemu rucwezicwezi nainga ori nabi nk'aho? Aaha, nyowe tindi nabi, tinyinemu rucwezicwezi kwonka shana ku riraarye omu mutwe mbwenu ekyo Nainga ori omurangi w'obuhangwa? Aaha, ndi Omukristaayo, ninshoma ediini ey'Abaporotesitanti. Otyo. Kwonka kandi nyowe mbwenu ebyo eby'okugira ngu ndi omurangi nainga kwonka ekintu ninkireeba. Hariho ebintu bingi ebi ndikureeba bitakaizire kwonka ngira nti ndeeba kyaija. Okay. So okazaarwa ryari n'abazaire baawe ni baahi? Nkazaarwa 1965 December 23. Ori omwana w'ekiro kikuru? Hati omugurusi wangye bakaba nibamweta John Rusooso. Omukaikuru wangye nkaba nimweta Yudesi Rusooso. Bakiriho? Oriya Dareti Rusooso akafa. Omugurusi? Omugurusi akafa kwonka omukaikuru akiriho. Okay. Ari omu myaka kyenda. Hey! Okwo ori omwana wa kangahi? Nyowe ndi ow'eizaara rya mushanju. Ahari bangahi? Abaana 12. Hey! Okay. Haza naanye ndi ow'eizaara rya mushanju. Naiwe ori orya mushanju? Nakushemererwa. Okay. Nakushemererwa ekyo. Okay, so murikukura abazaire bakaba bagira mirimo ki? Mbwenu eka yanyu ekaba neshusha ki? Nk'omuntu aha kyaro akaba nabagambaho ki ngu muri bantu ba muringo ki? Omu kukura ninye mwana mbwenu Aha kyaro. Ti kyaro kyonka in fact. Eiziina aha kyaro mukaba mwine eririkusha ki? Mbwenu nyowe noreeba eiziina Tayebwa niwe owazairwe ori omwojo omwe omu baishiki abo boona. Niinye naabandize kuzaarwa omu baishiki abo boona. Mbwenu hati nyowe ku naakuzire naatamu eky'okuzaarwa ndi omwojo kandi n'omugurusi wangye yaagabwa ari omutungi. Hati shi aha baana 12 haine abandi aboojo abaizire nainga okaguma ori omwojo wenka? Niinye naabaiguriire abaatsigara. So abakukurata boona n'aboojo? Nkaija naakuratwa n'abarongo emirundi ebiri. Aboojo kwonka abamwe tibakiriho. Hariho babiri ababaire nibazaarwa kumwe abarongo abo bakafa tibakiriho. Mbwenu kwonka kandi abandi abakuratsireho abato bariho. Ondiijo ni kansara wa disiturikiti w'abarema Yona Rusooso. Naazaarwa n'ondiijo nawe Ezera. Abo n'abarongo abo bakiriho. Mbwenu aboojo hariho na Richard. Naareeba nawe ni mukuru, ondiijo arugire nawe arugire kufa, hati nibo boojo abo nikwo twazairwe kwonka abamwe baagyenda itwe twagumaho. Kwonka waawambuuza kiriya oti omu bwire obwo mwakura muta? Mwakura nimushusha kimwe nka. Mukaba nimushusha ki? Mukaba mwine Hati eiziina ensi ki egi aha mwanya? Ensi egi ekaba etarimu bantu baingi, hakaba harimu abantu bakye. Kwonka itwe omugurusi waitu tatenkuru itwe mbwenu, itwe nituza kuzaarwa n'omugurusi waitu tata tukashanga baine ebintu. Baine hati abantu ku bagizire, imwe muri abaana washanga abantu bagizire ente 300 nibaba bataine ente nyingi. Omu myaka egyo enshanju n'eshatu, nshanju n'ebiri, nshanju n'eshatu itwe kwetegyereza. Bakaba bagize Mukashanga baine ente nka bakaba magana bagizire ashatu. ente 300 gahikire. Muri kunu? Hati egi ensi yoona egi orikureeba yoona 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 yoona. Tukaba nitwatana na Mugore, twatana na Shwere kuriya Bugaruka Rwakitura, twatana na n'obugaruka oku sayidi eza Kaitaturegye, Kabuyanda, yoona ensi hakaba harimu mbwenu ayetegyereize atashomire kwonka ayetegyereize aine banywani be aba Katanywa na Byanyima. Hati nibo baabaire nibamwadivayizinga kukora ebintu ebyo. Oh, akaba ari omubuurizi w'engiri shi? Akaba ari omuriisa. Akaabamanya ata aba Katanywa na Byanyima? Hati we akaba ari omuntu orikugyenda atarikukoma haihi, akaba atarikukoma haihi. Aho akaba naagyenda emibazi, yaaza kuronda emibazi agironda Mbarara kandi abuuza abakubaasa kuba nibagimutungira noreeba obwire obu emibazi ekaba etariho. Hakaba hariho za Fizatox, Gamatox, ei naakuzirinda nibogyesa ente. Hati emibazi egyo akaba aronda abakuba nibagimanya nibaha hati akiza kugyenda ahika ba Rwakanuma, Rwakanuma n'owaitu ni tatento, Rwakanuma akaba ari tatento. Rwakanuma ogwo Bwizibwera. Owa Bwizibwera akashara. Hati ahika ogwo Bwizibwera noreeba Rwakanuma akaba ari owaabo, hati ahika ba Katanywa, ba Byanyima, ba Kabonero, Kabonero. Hati abo nibo baabaire nibamuheereza obwengye obwo. Yaabaasa Nambwenu omu bwire kukwata obwo ensi yoona. akombeka diipu. Nambwenu ekiriho akombeka diipu, tware yayombeka enju y'eibaati, emwe eshatu za nshanju n'eshatu. Obwire nk'obwo amabaati bakaba bagaiha hi? Bakaba nibagaiha Mbarara. Bagareeta bata? Bagata aha roore z'embaaho, bakaba bazeeta rubaaho, bya Bedford oreeba kyaija nikigyenda kityo omu nsi, amabaati kigahuumuza aho. Aha ka y'omuntu? Aha ka y'omuntu. Okay, life kandi aho kyayanguha. Hati batandika kwombeka, kwonka nyowe omu kukura kwangye nyowe nkakura ninjwara enkaito. Oh really? Eka ahabw'okugira ngu eka eshemuukire, mukaba mwahikire na point y'okujwara enkaito? Ey'okujwara enkaito. Niinye naabaire ninzijwara. Banyaanyoko shi? Kandi nkaba ntari omwojo mukuru. Niinye tiinye mwojo. Omwojo wenka? Omwojo wenka. Omwana w'omwojo? Hati bangurira enkaito. Baza Mbarara kuzabaire Ebisha kukura. okateta. Kandi okuteta mbwenu nkarenga n'okurenga. Yes. Bangurira akatanda k'ekyoma. Ninjwara enkaito. Waahurira obunuzi bw'okuba omwana w'omwojo? Buri omwe takugambaho, buri omwe nakukwata nk'egiraasi? Nk'egiraasi. Nangwa na maawe na maawenkuru boona boona ku naaza kutoora nkaha bari ngu muronde ngu oshusha oti niinyenda kufa nainga kubura. Mbwenu Ruhanga yankuza. Naarugaho naabugana omuntu owa type nk'egyo ahabw'okuba abu ndikukira kubugana nibaba bari well balanced. Kwonka hati iwe okatunga ekyo ekitiinisa, waateta, baakukwata nk'ekirikwatika, waamanya eki kirikumanyisa. Hati nangwa hati obwire obwo kuruga nka 71, kuruga nka 71, 72 omu kuza kuza 73 naarwara munonga bampwa n'amatsiko baakuba ninza kufa. Naarwara bantwara na Kampala banta Murago, naashangayo Dokita Warren naamara ogw'okuba nooreeba tukaba nituraara owe, bantwara Murago ngu banshemeze ngu akakurimo niko kaabaire karwaire. Hati maawenkuru yaayanga ati ati naaza kufa kandi omwana omwe ati hapaana ati tinkubaasa. Kandi nibo baabaire nibenda ngu ansayiningire ninga obwire obu kukaba kuri okutaho ekikumu ahabw'okuba niwe waabaire naaza kundwaza. Yaagira ati hapaana tinkubaasa ati hakiri tumugarure ati ninza kumurondera emibazi y'ebishaka. Bandeeta baaguma nibampa emibazi y'ebishaka. Nangwa byatuura nabyo tibyayenda kukora kwonka haija maawenkuru waabaire naazaara maawe niwe areetsire omubazi ogwantambiire. Ekikuruma nibakitambisa omubazi gw'ekishaka? Buzima. Hey! Ku bagumpereza nkaba nyowe Ka gwine bakabagumpa amaani omu maingi kasheeshe nsiiba munonga. nkabire reero omumwazyo bampimbuura kumara almost nk'omwaka. Tibaagutiina bakagira ngu nguza kukwitirayo? Akagira ati tikuza kumwita ati nigwija kuba nigumukabya kwonka tigukumwita. Ogwo omubazi hoona noobaasa kugusherura nka hati ogubone? Omubazi ogwo nigubaasa nigubaasa kuboneka, nigubaasa kuboneka kwonka nooreeba ku baaba nibafaafana emibazi yaabo mbwenu bakafa nagwo. Okay. So mbwenu omu life egyo waarugaho waatunga omugisha waaza omu ishomero Naaza omu ninga ishomero haza waashomera hi? kwonka ahabw'okurwara naazamu naashoma nkuzire ahabw'okuba nyowe nkamara obwire ndwaire kandi bantiinisa ngu ninza kugarukirwa. Mazima. Mbwenu ku naagiire kutandika. Batakwenda n'okukweyihaho. Ku naagiire kutandika hakaba hariho ka church school kaitu aho Kaitanturi. N'ekanisa n'eishomero nitushutama aha buhu, ekitabo taaha, naaza omu church school egyo kwonka mbwenu ku baareeba ntaabaho kufa, omugurusi wangye agira ati tumutware Kinoni, Kinoni hakaba hariyo eishomero Kinoni primary. Bampa omushomesa obwo nambwenu bamweta Kaviiri Nyanga niho naabaire nindaara. Naguma ninshomera kwa Kaviiri nindaara obwe hati ku naaba ndi aho ngu hati bamuhindura hati ku bamuhindura kandi naabaire nashomera aha kuriya hati reka tumutware Rushere, Rushere hakaba hariyo tatento late Freeman Gurindo nza aho Rushere hati egi ei barikweta Rushere model nambwenu akaishiki kangye nimwo kakushomera. Mazima. Okasharaho kukagarura omu bigyere byawe. Kwonka twashangaho bwa desks, twashanga harimu na bwa drawer tubiikamu ebitabo byaitu hati nareeba ngu twatunguuka aho. Twaruga kuriya hakaba hatariho amaani munonga hati twaza Rushere. Tukaba nitushomesibwa ba General Kashaka. General Kashaka ogwo akaba omushomesa. So waashomayo ebibiina bingahi? Kaguhangire mzee Kaguhangire. Otyo. Nareeta Kirimani. Yes. Kabuzi niwe abaire headmaster. Kirimani ari deputy we. Okay. Twashomera aho. Hati beitu nkazayo 79. 79, 80, 81, 82 ku naamperize P7 hati omugurusi wangye agura motoka. Toyota Stout. Kikaba nikishusha ki kuba omwana w'omugaiga nk'ogwo omuntu oine motoka aha kyaro? Kandi ku yaagigura Tinaruga omu ishomero. Ahabwa motoka? Nibaza ku nibaza kumubonabonesa nawe agira ati nibaza kumubonabonesa. Ati mbwenu shi ati ati ekibuzire n'enki ati eri motoka yangye ati. Motoka eriho, ente ziriho. Nangwa nkaija nakire kandi bamubonabonesa. Kasha bakaba nibamubonabonesa Nyowe motoka ngyega. Yes. Hati driver owaginyegyeise hati ku aheza kuginyegyesa oriya ou bareeta nibagira ngu tinkakwatsire gye, motoka niyo netwara abantu manya nka baasi ezi murikureeba za global zanyu. Yes. Stout ekaba netwara abantu nkaaga. Nkaaga, pick up Enyima enyima eka eri pick up? Eka eri pick up tutaho obwoma, tutaho n'obuti abantu bemerera n'abandi baza bamwe abantu 60 ebatwara ku ebashuka nkaho oshusha ngu baruga omu baasi. Nekora Lyantonde kunu hati emotoka ngyega hati kutuhika omu muhanda apangisa driver w'okumureeta nyowe ngu tinkakwatsire gye. Hati driver ku ahika omu muhanda amwongyeza sente ati hati nyowe ati natakumanya ngu kunu hare ati mbwenu noza ku ati sente naaza kukwongyeza. Hati shi zingahi? Hati atayimuzingamu omuzirya ezi yaaba amushabire emitwaro ena eba munaana. Okireeba? Kandi amugira ati tari ezo apakinga ekishumuruzo akimuhereza. Hati ambuuza ati mbwenu nogitwara? Nti kandi kare n'abantu abariho byona ka nimbibaasa. Tituramutsigira aha muhanda. Ogwe driver? Tinavuga, abantu tinaija nimpakurura, tinataaha omu kasheeshe tinagarukayo, driver waitu tiyarugaho akaija. Tikyanyijukya kiriya eki yagambire ati nibabaasa n'okumbonabonesa. Nyikiriza tuhuumureho nitugaruka. Kora akanya mukahumuraho puroguramu neeba ehindukire aha TV West kandi turi omuri Kaita Nturegye. Ogu mwanya eki baagwetiire Kaita Nturegye nakyo nikyo ntarikumanya kwonka mbwenu ebyo nibyo ebyanga by'abanyankore. Reka tugumizemu na puroguramu neeba ehindukire aha TV. So wa kuruga obwo omugurusi yaaba obujunanizibwa bwawe, Munonga. motoka wagivuga. Haza mbwenu akaba yaakuzire. Nanywa n'okunywa ki? Hakaba hariho n'okumushutura obundi yaremirwe kumutwara omu kishengye kye I can akabyama imagine. Okapakinga motoka okamwihamu okamutwara akabyama nyenkyakare okagira obuvunanizibwa okagarurayo emotoka. Omugyenda n'omugurusi aza aha kirabo anywa. Bakaba Omurinda. batakunywaga amarwa g'ebirabo. Eh. Aa bakaba nibagura crates zaabo bazita aha motoka agita omu motoka atwara agyenda anywera omuka. Hey. Bakaba batakuza mbwenu ekirikugira ngu yaaza omu birabo nari nka Eh. aa. Akaza omu ka ye. Omu ka ye atamu. Crate yoona agishutamira ahu yaahagira. Ayeta banywani be. Ayeta banywani be. Ayeta banywani be babaita enimi yaabo. Mbwenu hati bashemererwa hati omu kasheeshe motoka oza kweyanjura neija ori aha tinkwenda kugyenda hati wiiki yoona eri ahari omu ntebe. Ka yaaba aine life y'eikama. Naareeba ente ze aha bwato bamuteeraho ente bazamu azigyendamu azireeba. Hati akigira ngu tarikwenda Akyenda kugyenda mbwenu obu yaayenda Akiba kugyenda. atarikwenda kugyenda iwe otoora ki? Akiba atarikwenda kugyenda nimugumaho nimuguma mpaho nimwesha nimuza. Kwonka kandi nyowe, nyowe nyowe nkatuura omu tawuni bakatuheerezaho orusa nyowe na driver ngu tuze kukora tukaba nitukorera Mbarara Kabale. Hati hati twatungaho obwire twaza omu tawuni munonga twaguma nitutuura nitukora sente nitwija nitwanjura esente ezi twakora. Emotoka yakora obwa takisi egyo? Emotoka yakora obwa takisi nangwa yaburugaho noreeba Kabale hakaba hatariyo mashuta, petrol. Tukaba nitugitwara aha White House n'aha hoteeri ya Batuma. Tuba niho twagipakurura. Mbwenu bo bagitwara na Katuna bagita n'aha boda kuriya Rwanda. Murikugiha Mbarara? Kwonka twegyendesereza ahabw'okuba hakaba hariho okutwita. Bakukwata n'amashuta nogatwara omu biheekyera. Mbwenu noreeba oku nakwizira oku nakwizira eki naaba ntakakugambiire hati owaitu omu kukura kwaitu omu bwire obu buri wiiki bakaba bakaba batuteera amasasi. Hakabaireho ki? Nibenda sente eka erimu sente. Buri wiiki batuteera amasasi nambwenu amabaati bakagafumafumura byona okaba noshusha ngu n'orutaro. Omukaikuru ogu na hati taine maino bakamukuura amaino. Bakamuteera Bamuteera amasasi? Ekigaara ky'embundu amaino bagakuura. Munyaanyazi hati nyine munyaanyazi nashwerwa Kinoni, nashwerwa chairman wa movement Tumuhairwe Steven. Munyaanyazi bakamuteera eisasi okuguru nambwenu n'ekimuga. Abahe sente ahabw'okuba akaba ari aha motoka nka kondakita. Munyaanyoko akaba nakora nka Nka kondakita? Kondakita. Omwana w'omwishiki? Ahabw'okuba niwe aine obuvunaanizibwa aha sente. Obwo kondakita wa motoka eri nka pick-up Akaba ei naashutama aine omu maisho. kuguruka akagwa ahansi Akaba akagaruka? naashutama omu maisho. We akaba naaza omu maisho hati omuntu tukiza kwemereza motoka omuntu amuheereza sente agaruka omu maisho. Kwonka mbwenu bamuteera amasasi hati naaba niinye nagumaho na driver oriya hati ahabw'okuba we bamuteera amasasi twamutwara Kitovu n'okuza kumuhitsya aka yaagiire kukaba. Ahabw'okuba tukaza eyaitu emotoka bakagiteera amasasi yoona emipiira yoona ena. Nk'oku emotoka egi eriho bakagiteera amasasi emipiira ena yoona yabyama ahansi. Takabakurata. Ku baarugaho baita n'ondiijo Rwoburundo baita omushaija nawe akaba aine emotoka. Kwonka ababaire baita abo bakaba bari baahi? Bakaba bari abasirikare b'Obote. Ahabw'okuba bakaba babagizire ngu beshashure, beshashure baine embundu. Itwe ku baabaire batubugana okiba oine eshaaha yaawe aha mukono. Bagitwara. Ku otarikubaasa kujwara eshaaha nungi ahabw'okuba obwire obwo tukaba nitujwara eshaaha za Omax, Roma, Nino, eshaaha nungi munonga zikaba ziri eshaaha nungi z'obwire obwo. Kwonka ku waabaire oba ogiine bateekwa kugikukomoreraho bagitwara. Kandi okigijuura baareeba aha mukono ahu yaaruga n'eisasi ahabw'okuba oine ahu Bamanya ngu waagishereka wagishereka. Wagishereka. Mbwenu oine kugireka boona bakagitwara nari oine kugibaheereza gye batakagambire. Hati owaitu batusharura sente. Hariho omushaija owa youth bakaba nibamweta Kamadi yaagira ngu buri Rwamukaaga ashangyeho miriyoni ezi. Baine kuguza ente, sente ze zikazaho. Ati naaba atashangireho n'okubatwara akati kamwe bakabashara amaraka. Hati omugurusi wangye aguma naaronda sente ezo. Kandi ekyabaire kiri na funny munonga, buri izooba ogwo omushaija n'obu yaabaire izooba eryo ritakahikire ery'okwija kwakiira sente, akaba agyenda omu motoka eyaitu aza Lyantonde kandi emotoka esente ezi twashorooza aha motoka. Agaruka atwihaho ez'okurya n'ez'okunywa kandi yagyendera busha kandi ari ow'okugaruka kandi nayenda omwanya gw'omu Kandi na maisho. Saturday naaza kwija Kandi na kwakiira Saturday sente. naaza kwakiira ezindi kandi nayenda omwanya gw'omu maisho. Nambwenu tukarugaho yaagira ati oya motoka ngipakinge ahabw'okuba hati hakazamu kansara atembire omu katongore. Ogwo n'owa busha. Hazamu abatabani babiri ngu bakaba bari aba youth n'aba busha. Hazamu Kamadi n'owa busha. Hazamu omushaija bakamweta Omuzindaaro n'ow'eigombora n'owa busha. Hazamu ow'eishaza nawe Nawe n'owa busha. agitegyereza n'owa busha. Hati mbwenu oshange ori omu twine nk'abantu ikumi ba busha. Bizinesi Kandi yaatandika kandi kubura baaba omugasho. baaba batakusaasiire noobariisa boona. Hati agira ati mbwenu shi mpakinge hati ori omushaija owa youth amugira ati ku oraapakinge kandi nituza kukwita ahabw'okuba oine kwija kututwara. Mbwenu twaguma omu mbeera mbi egyo, twaguma tutari gye. Mbwenu ku naarugaho nyowe bangurira akagaari ka ingini ahabw'okuba emotoka ku yaabaire etagyenzire yaaguma aho tukaba tuba twine ebi turikwetenga. Yaaba ente yaarwara, yaaba ki, hati nyowe nyine kuruga nkaza ahari Antony kwakiira emibazi aka akagaari. Kandi Ovuga ka, akagaari kaawe. ka ingini. Yes. Ka niko ninye naabaire nkaine nyenka Ekyo kikaba nikimanyisa ngu akatembo tokurugaho. Tinkurugaho. Yes. Eh. Kandi omupiira, omupiira gwawe kakaba nikagurira weeks ezi Ah. ibiri. Kwonka omupiira kikaba kitari kizibu. Esente zikaba ziriho. Ka mbwenu omupiira ka kuri nk'okugura ka airtime. Ahabw'okuba emipiira obu nayo ekaba neegura ahansi kandi egumire n'okuguma kandi na sente zikaba ziriho. Yes. Baagura akagaari ka ingini amashita Mbwenu iwe gariho. torikumanya life ey'okugira ngu waaba nooyenda eki kyabura? Aa, nka ki? Waaba nooyenda nka sente z'okwehitsya, kugira eki waayetungira, sente zaakuburira, waaba nooyenda kuhika aha transport yaarema, mbwenu okuburwa omu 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 language yaawe okwo kikaba kitarimu? Aa. Tokukimanya? Apaana. Hati Mazima. ahabw'okuba kashi nakugira ngu nyowe niinye niinye nindara aha kitanda kya spring kya vono, bakaba nibagyeta vono, niinye nabaire nyine enkaito kandi nimbura nta sente, omuntu omwana oine enkaito narara aha kitanda kya vono aine egaari ya engine nabura sente. Aine egaari ahu arikwenda kuhika nahikaho, Nahikaho. ebi arikwenda kugura nabigura. Eh. Gumizamu. Kwonka embeera zaaba mbi ahabw'obwire obu bari Ahabwa kwitsya. gavumenti Aha eyabaire. gavumenti eyabaireho gavumenti mbi. Embeera yaaba mbi. Hati ku mba ndi aho, bandeetera ekipapura, ogwo Kamadi ati niinyenda ngu ogume okwate okwate beene waanyu ou oraateekateekye omukwate reero itwe tukuheereze na pisito. Ati nitukutraininga okakye ati reero ogume tubaiheho sente ati niiwe okubamanya ahabw'okuba itwe nituba tutakubamanya abaine sente. Hati ku kwareeta ekipapura kwakimpa nkaba nyine driver waitu hati embeera ziba mbi. Hati obu bareeta kunta omuri ebi ekirikumanyisa nibaza kunkwata nanye banyite hati nyowe naaza kubura manyowe. Hati okwo twaba nitukora Kabare Mbarara, Kabare Mbarara tukakorayo nk'emyaka egi ebiri. Eby'okushoma wabirugiramu kimwe? Nabirugiramu kimwe hati naba omushuubuzi ogwo, naba omushuubuzi nyowe mwana nkashuubura ebintu bingi otandeeberaho. Nashuubura amajuta ago petrol Kabale, aho Ruhanga yandabyaho. Naija nashuubura enimi ezi orikureeba. Ezi enimi ezi kandi nizitwara ibanda kurya amasyooro. Oine ekiroore? Hapana, n'ebigyere tuzitwara n'ebigyere. Ozifunya? Tuzifunya turaara omu Oruga ngaro. Kiruhura ogyenda. Buzima omwe omwaitu omu nkanguramu enimi nyingi tuziraaza aha nzita omu kuraasha omu kasheeshe tugyenda nazo banshendekyereza na muramu wangye tuzitwara tuzita akanoni. Mwiruka muziirukaho mpaka mpaka ku ofunyire ente tokubura kwiruka. Tokubura kwiruka. Twiruka tuzitwara enimi nka makumi abiri ashatu. Ezo zikaba zitakwenda akamotoka aha bigyere. Tuzitwara tuzita omu katare haija aba Masioro, haija aba Kabujogyera, haija aba Nkahiba, baija baziguriraho bazitwara kandi kunuya nabwo Ogaruka aha kigyere. Ngaruka aha kigyere. Oine sente? Nyine sente. Hakaba hatariho means za transport ezindi zoona Kandi ez'okubaasa nizirya kwonka kupangisa obwo zikakureeta? obwo embeera zikaba zatereiremu, embeera zikaba zatereiremu twatandikire kuzamu omu mbeera nungi mbwenu gavumenti egi yagiireho. Mbwenu itwe hati ku bakuura omukaikuru wangye amaino, ku bateera munyaanyazi amasasi, hati eki twakozire, hati eka twahungamu twayombeka omu kishaka obuju. Eh. Eh, twaza omu- omu- twareeba omu kishaka omunda y'ebishaka nimwo Obwo eka twatwombeka eka eri nkahi? Eri hariya buseeri aho. Eh, eri hariya buseeri hati wa- twayemerera nka hariya nooba noohareeba. Mbwenu hati twaza omu kishaka twa- twa- twaguma nitwombekamu obuju. Mubarimu mwaraara. Eh, turaaramu mbwenu ente tu- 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 zigyenda n'abariisa bazeeshera kare nabo bakaba nibuhunga. Nyekiro kandi okiba ori aho mwaba mwesherekire muri omu buju ohurira amasasi gaagamba. Barikumanya ngu haine abari omuka. Eh, haine abari omuka. Bazamu Omugurusi shi waaba aha? Entebe bazicumita na Bennett bazitaagura ngu nibarondamu sente oshanga ebitaguka by'entebe biri aho. Nawe agyenda nawe nawe akagyenda yayombeka ahandi yagumayo n'omukazi w'ondiijo. Kandi nabwo nabwo taraaraho nawe ahunga. Eh, nimwe twaza omu duka duka. Yes. Hati beitu n'emotoka twatandika kugishereka. Mazima. Eh, twagishereka nayo emotoka twatandika kuronda ekishaka nimwo yabaire eraara. Twakitemurura, obu bakaba barugiire kutwara emotoka yareeta ekagumaho. Land Rover akagigura bagitwara ngu tashemereire kuba navuga Land Rover ngu Land Rover teza bantu ba, ba civilian. Bagimwihaho bagitwara yagikurata n'omu barracks bayenda kumwita. Hati eyaitu nayo twagitaasya ekishaka. Yes. Hati eh, nyowe obwo ninta- nintandika ninyeeta muzeeyi tiyagura piki nk'egyo Yes. Honda yagigura ku yagigura yagigura n'omushaija Medi Sembabule bagireeta ku batandikire nibagihitsyaho ekamara ebiro bingahi banyegyesa batandikire kunvugaho bagitwara. Obwo kikaba kiri okay omusirikare kwija ate ebi oine bimpe akagyenda. Oku ogura ekintu iwe wakiguraho nka baija bakukuratiire bakwija aha kagyere owakikuguza akubuuririza manya oramanya hati areetsire epiki eri omu nju ninga areetsire emotoka eri omuka. Hati epiki bagitwara nk'egi nk'egi yenyini nk'oku orikugireeba noona ehire okugura egi nkagiremeraho nibwo orikureeba ningikunda ahabw'okuba nka nkitandikire kugyega bagitwara hati ku bagitwara omutwe hagumamu honda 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 Okay. Hati ku naakura twete eriya piki yaitu na hati naakuzire Oti kangigarureho. Eh, tinkugigaruraho. Embeera yaherize kuba gye. Eh, embeera yaherize kuba gye egyo orikureeba egi. Okay. Eh. Hati twa twahika aha bakuhandiikire ekibaruha. Bampandiikire ekibaruha ngu Otandikye kutata bagyenzi baawe. Ntandikye eh, hati mbwenu nanye mbe owa youth ntandikye kukeeta bagyenzi bangye ou ndamanye nti nanka aine sente nanka aine sente reero baije babakwate. Nyowe ngumbe nimba hanu nikweta okuwendurura bari eh, hati niyo engamba eya hati ngu n'okubawendurura. Hati ngume nimbawendurura reero bo nibakwata reero ngu nyowe nibampaho sente. Kwonka hati manya ngu mbeshi abeekyere nka nimanya ngu bari off course ahabw'okuba nkaba nimbatwaraho omu motoka. Nibamanya ngu nibaaba n'ebikapa byabo, ebishaho by'ebikapa. Mbatwara naama, obundi tukaba tubatwara nyekiro. Hati nka mbwenu shi abeekyere bakaba bariyo, hati ku bariija kandi nibamanya ngu niinye mbaire ninkora egyo enshobe egyo, hati naanye nfe. Ka shi bwo naanye ka ninza kwegaita na bariya kandi bakagaruka bakanyita. Hati naabura. Waburira ahi wayeshereka? Ekipapura nakita omu motoka. Yes. Nakishereka omu motoka omu. Ku nakishereka omu motoka naabura. Waburira hi? Naburira omuka kunuuya naija kunu. Hati ku naija kunu nareeba embeera nabwo zaaba mbi ahabw'okuba n'ez'ekishaka. N'okuraara omu kishaka kandi nikyenda eki oraarye nokiha. Manya nkangyenda nkangyenda nyekiro ndaba naamara ndaba omu nsheeshe nza Lyantonde nfumukire aha ibaare. Oba aha kigyere kyawe? Ninza nituza kuronda ebyokurya. Kashi nimubaho muta? Obutajoininga abahekyereza? Aha gaari. Obutasharaho Egaari kugira ngu nagiihaho engine mbwenu. Etagaruka ku. Etagamba. Etagamba. Egaari nagiihaho engine nagivugiraho. Hati tuza Lyantonde tugaruka turugayo omu mwazyo gw'ekiro nikwo okwo oihayo ebirabayambe sabuuni biiha. Kandi ku orikugireeta sabuuni wagihitsyaho nooza aha kyaro boona nooza kubahaho. Yes. Ahabw'okuba niiwe oine sabuuni. Kandi Hariho ekyaro abagira ngu ki? tukwogyeze emyenda. Tukwogyeze. Kwonka Tukwogyeze kwonka batungye nabo ahu Eh, hati abandi agira ati ku mura- ku baraze kwozya emyenda ku baraze kwozya nk'emyenda yangye ngu babagambire bati omwikwe. Oh dear. Eh, ati tute omwikwe. Hati okibaire obasaasira osharaho osharaho ekituri okibaha osharaho ekituri okibaha kandi nibagiihayo sabuuni bakaba nibagiihayo. Hati obundi nshopinga nyingi ngita omu omu biveera ngiziika. Hati abamwe abantu oshanga akugwere nakuronda ati tinkigira ky'okwogyesa. Mazima. Abari omu nte zaitu ati tinkigira ky'okwogyesa. Ati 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 ku wakubwine nk'akasabuni nk'akashagire okampereza. Oh dear. Obaho. Ekyokurya eki oine yaaba muceeri yaaba obunga yaaba ki eki oine kyona. Kashi nookora ki? Omuntu akugira ati busha iwe tokigira kugira ki? Of course nyowe naanye ningyenda niinye naanye nimanya n'emihanda niinye naanye nimanya n'ah'okuraba niinye naanye ka nyine n'akasente k'okubaasa kuguraho ekintu. Kandi nimanya n'ahu biri. Yes. N'obu babisherekire kwonka nimanya nti omushaija Kimbugwe ari Lyantonde niwe aine sabuuni Yes. na Siraji nibo baineyo sabuuni ku naakuruga aha tikubaburira. Hati bampayo nka half box ningitwara kandi nabwo nyesherekire kandi baakugota okufa. Nooba ofiire. Nabwo bakushendekyereza bari ahi baakurabya. Abaserukare barimu nibaronda ab'okukwata, okiba ori aha kabaasi oreeba ohurira ngu kaizire nyekiro kaatwara abantu, hati akariro tutari omu kariro tutarikutwara abantu, bareeta akabaasi ak'okuguma nikapakira. Kandi kakaba nikapakira abatsigazi ahabw'okuba nibo baabaire nibeeta abaheekyera. Hati itwe ku twaba tuhika emotoka twagipakinga tusiiba twesherekire. Hati tukihitsya omu mwazyo twareeba n'abantu besheresherekwa omwo bakireeba ngu bagyenda ngu akabaasi kagyenda. Hati berundaana boona buri muntu esente akaguza akarenti abashuubuzi hati esente z'abashuubuzi ziriya bazituheereza naitwe baaba nibaza. Buri muntu buri muntu ohandiika sente ze aha kapapura buri muntu ohandiika sente ze. Tukaba twine exercise book ohandiika sente za buri muntu. Hati tuzita omu kagutiya tuzikoma aha shafuta ya motoka ahansi, shafuta egyo ekwehindura. Hati zigyenda aha shafuta. Hati mukihika okwo omu ihamba mwareeba ngu naimwe mwaba mwinka mushare enkobe ezi mwamukomeise esente. Hati muziihayo mutandika kubara buri muntu buri muntu oku baaba nimubahandiika nikwo babashuubura. Kwonka mutsigamu ez'okubaiba. Batashanga mutaine ku mwine. Batashanga mutaine ku mwine. Bashanga muri empty nibabaita bagira ngu ku turashange omuntu ainemu sente n'eisasi. Mbwenu eki murakore, mureebe ngu buri muntu yayetsigamu sente eziramuzibire kufa. Hati batugira kandi ngu muzihemu muzite hariya tuzihamu tuzita aho. Bagaruka baaza kucekinga bakashanga oziinemu n'eisasi. Buri muntu oku ayeronda. Tuzita hariya baija bazirundaana baziiha bagira ngu mwirooko mugyende. Waaba otahiire obaitamu omwe. Kwonka abantu abo bakaba nibagamba endimi zaanyu? Aa bakaba nibagamba Oruswahili. Batari ba kunu? Hati ayemerera nka hariya ati nyinyi yote kaa chini mwena mwetuure ahansi. Ati kila muntu atoe pesa kwa mufuko. Buri muntu Buri oshanga omwe nayekorakora. ayecekinga. Otarihurira akireeba nibekoramu nawe aziihamu amanya ngu baagira ngu mwihemu sente. Baziihaho batoora nkaha, tibakutoora muhanda nk'ogu nkaha nk'oku wagira oti omuhanda hapana bo nibatoora nkaha bati omu kishaka hati bagira ngu naimwe ku murabarire ngu hahwa nk'omwanya gurikwingana guti mwimukyeho ninga bagira ngu mubitsigyeho ahu biraabe bikiriho bigumeho. Imwe mwenka nimwe mukwihaho mugira ngu mbwenu tibagyenzire harugamu nk'omwe ajumbuka ati ngu bagyenda mugaruke aha motoka. Kwonka ziriya sente zanyu muzikomere. Yes. Ahabw'okuba Mukaba mutarugiramu bakaba kimwe. bacekinga na motoka na buri hamwe hoona kwonka bakaba batakubaasa kuza kuza kuriya ahansi. Okwe batakukiteekateeka ngu n'okubaasa Batakukiteekateeka kubita. ahabw'okuba tukabanza obumwe tukabanza kuzita omu buhunga tugura enshaho y'obuhunga hati mutamu sente hati bakiija baija babimanya obuhunga Obuhunga babushatura bakibushatura baziihamu bazitwara mbwenu hati embeera egyo. Embeera egumire neyegyesa abantu kuteekateeka munonga. Munonga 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 ahabw'okuba buri mbwenu buri katare tukatuteekateeka oku twakutwara sente Yes. kandi abantu baine kushuubura kandi obu baine kushuubura baine kwibwa. Kandi baine hariho n'okufa. Hakaba harimu ebintu bishatu ebi, mwine kushuubura kandi mwine ebi mwashuubura kumanya ngu nibaza kubaiba kandi harimu n'okufa. Kwonka okiba noofunya ente noozitwarayo tihariho kizibu, tihariho owaabugana kuzikwihaho. Kwonka okiba noorugayo oine esente. Ente n'obu baakubugana noozitwara, bari abasirikare nibenda ngu ozitware. Bakaba ente batazigambaho ahabw'okuba nibamanya ngu kuriya ei zaaza nimuza kwitunda kandi nibaza kubaihaho zente. Yes. Mbwenu So hati bakaba baraba eby'amaguzi. Hati bo akatare bakaba bakahikamu shaaha ishatu, ina. Hati bashanga emwe, shaaha emwe ibiri bwaguriza ishatu nimunagisa. Kwonka buri muntu aza kweshereka ahabw'okuba motoka erikwija kubatwara eri aha kandi emotoka neeza kutwara abantu omu mwazyo kandi neetegyereza akabaasi kariya nikabanza nikagyenda. Nimwe nk'ab'omu motoka nimweshereka. Tukaba twabamanyire itwe noomureeba oti oriya ni Sokoro, ogu ni nanka tukaba nitubamanya nabamwe n'amaziina gaabo. Hati akireetwa aho oraba kuriya akireetwa aho oraba oku omu katare guma noogira oti. Life ka yabaire etari ya buriijo. Ekaba etari ya buriijo. Hati itwe. Mwabirabamu muta? Hati ku tuba turi aho, abasirikare aba NRA baija, baija bareetwa Fort baza Mbarara, ku tuba turi aho mbaho Lyantonde, hati embeera omu zatandika kukora ki, zatandika kubonera. Ahabw'okuba na bariya batandika kubakwata, bakabakwatiraho baahurira ngu Rutwa yaahamba gavumenti, abamwe tukashanga baabateera aha miguha rusheere. Nka ba bakuru na Mpweza tukashanga babakomire. Bahurira ngu Rutwa gavumenti yagihamba hati gavumenti tekiri ya Obote hati iwe waaba notubonaboneseza omu gavumenti ya Obote. So ku hazaho endiijo. Hati hazaho eya Rutwa mbwenu hati babakwata. Kwonka kandi ku babakwata President Museveni yaagira ngu hati abantu batakahoora enzigu batagira abu baita babarekye. Mbwenu abo bakabakwata mpaho babakoma abandi baagira bati baija babarekura. Nabu twaba nitumanya abarishiremu bakabarekura nka ba Mzee Yosephat n'abandi baija babarekura. Yes. Kwonka naitwe obwo twagarukamu omu kukora. Hati mwaba official so ku waherize ku mwaherize kwigura ku mwaruga nka ahi twakubeeta lockdown mwatoora hi? Waaza hi? Hati nyowe itwe twatandika kukora Lyantonde aho. Wagaruka aha motoka yaawe? Aha motoka yangye natandika kukora Lyantonde omu bwire obwo kwonka abantu bari bakye. Noreeba abantu ku barikuba bari omu rutaro nababa bari omu rutaro rutakuhwaire nibaba bari bakye. N'ebintu bikaba biri bikye omu maduuka bitari bingi turiho tusherekirwe kwonka hati twahirwa abo abasirikare batandika kutuheereza sabuuni n'omwooyo. Ku waabaire ohika aha ditaaki ninga nka ahi barakisi eri bakuheereza ahi baakiriyaringire oihayo omwonyo oihayo sabuuni. Life yatandika Bakaba kubonera. batakugira ngu nibashoroora abantu nari nibakora ki aa. Owaahikaho weena. Owaahikaho bamuheereza omwonyo omwonyo. Bakaba batakutiinisa bo? Aha bakaba batakutiinisa kandi bakaba batari banywani b'abantu. Bakaba bari banywani b'abantu. Nangwa n'obu waabaire oshanga emotoka yaabo aha muhanda bakutwara. Bakaba bayegire obukodyo bamanyire ekyabaire kitamiise bariya Ekyakitamiise so bariya. baija nibakora ebiri opposite. Baija nibakora ebiri opposite kandi birungi. Mazima. Mbwenu hati Mwabakunda. omuntu yakuha sabuuni, akakuha omwonyo, akakutwara aha motoka, ati mbwenu ogwo Akakuuma obusingye. Akakuuma obusingye. Hati ekindi noyenda ki? Ekindi noyenda ki? Hati ebintu byaguma nibibonera, nibibonera, nibibonera hati nitwagaruka ngu twatandika kukora. Waaza aha ruguuto Lyantonde. Lyantonde. Okay. Na Mbarara. Na Mbarara aho. Mbarara Lyantonde, Mbarara Lyantonde? Okay. Bakaba hariya noomanya orutaro rukazaho orw'ebiteete rwatuuraho rwamaraho akaire, orundi rwaza Makenke aha Barracks aho naho abantu bakaba batakukurosinga. Yes. Kwonka ku baakiriyaringire hariya ahari Makenke na hariya ebiteete, hati twatandika na Mbarara abantu batandika kugyenda na Lyantonde. Twatandika kukora na Mbarara twazayo. So wagira nokura? Hati wakora bizinesi ziiha ezindi? Hati ku naruga aho, nantandika nkora eduuka. Naija nakora eduuka. Wagikora hi? Ndi ya Kyakara. Nkahi? Kaitanturizi. Nagikora Kaitanturizi aho. Okay. Eduuka yangye ekeri Kayihura, omubazi gw'ente. Panado z'abantu. Eduuka erimu omubazi gw'ente, erimu panado y'abantu, erimu. Erimu sabuuni, erimu omwonyo, erimu obuhunga. Buri kimwe kyona. Buri kimwe kyona. N'eky'okwita omuntu n'eky'okumukiza byona bikaba biri omwo. Byona bikaba biri aho. Hati nooreeba, obwa hati bashanga oine eduuka erimu, bashanga oine eduuka erimu omubazi gw'ente, erimu nka za panado na chloroquine, obwo tukaba twine na za chloroquine. Hati manya tukaba nituteekwa kuba abashaho ahabw'enshonga ahabw'okuba emibazi ekaba etariho. Yes. Imwe ku wabaire ohairweyo nka itwe ababaire nibagyenda wagureeta wagwiha nka Lyantonde nari Masaka nari Mbarara, oguzaho ogambira abantu oti omuntu akirwara ati mpa chloroquine ati na panado ati naiwe ogaba obuurize kuriya oku wayecwa omushaho. Aspirin ningira Na niyo aspirin yabaire. ekeerwa obuuze oku waaba omushaho oti hati otumira buta emirundi eti. Oteire panado ogume ogikozese wagira omutwe. Obwe torikumanya oba guri expired oba tiguri expired iwe ekikuru okuha Aa omuntu omubazi. Expired date tukaba nitugireeba. Ahabw'okuba manya omuntu omuntu owareebireho kyoka mba nimbagamba nti omuntu yaareebaho kyoka takushushana n'otaragireebire. Ekintu kya expiringa of course nikiita omuntu kandi expiry date mbwenu hati noomanya ngu waaza omu supermarket nka waaza kugura ekintu hati abantu bakakuguka nabanza areebaho okaba nooteekwa kugireeba. Beitu bo bakaba nibagwikiriza gu expiringe oku ogureeta nka hati weeks ibiri guba gwahweireho ogu arwaire n'oriya arwaire kandi nibagambira n'omubazi guri panado ziri aha kwa nanka na chloroquine. Baija baziihaho naareeta ogw'ente nagwo naagugurizamu. Yes. Waakora bizinesi esente zaakanya. Esente zaakanya beitu. Obwo mukibayo ente mukiiniire kimwe amasyo. Ku zaakanya beitu tinarwara. Warwara ki? Liver. Ih! Okaba waabaire orwaire ekikuruma kyakira, hati haija liver? Hati liver yaija. Hati ku yaija, naaza aha bishaka kandi tindamanyiriire ebishaka ngu n'ebikutamba. Muramu wangye niwe anshangire omu nju niinyenda kukaba. Ati mbwenu shi ati ku waakugiire omu irwariro ati noogira ngu ebishaka bikitamba? Naaza omu motoka, naaza Kampala. Banta omu motoka bantwara Kampala. Kampala ku naahikireyo beitu nkaba ntagonzeyo. Mazima. Otakimanya by'oruguru? Nkaba ntakimanya by'eruguru. Okay. Wamarayo Hakaba hariyo obwire burikwingana omunyanyazi, ki? hakaba hariyo omunyanyazi. Kampala nkamarayo nk'omwaka n'ekicweka. Hakaba hariyo omunyanyazi naakorera Murago Obwo ou obwire nkuzaarwa nawe. bwona orwaire? Hakaba hariyo omunyanyazi ou nkuzaarwa nawe, akaba naakorera Murago. Hati niwe yaabaire naamanya amarwariro marungi n'abashaho barungi. Hati antwara, ampitsya omushaho, bakaba nibamweta Dokita Namari. Omukazi niwe andaguriire. Naakira. Kwonka kwonka ebi Bwanyima naabaire y'omwaka gumwe n'ekicweka. Omwaka gumwe n'ekicweka kwonka ebi naabaire nyine omu duuka. Tibarakushemiize? Aa, kwonka ebi naabaire nyine omu duuka byona, byona Bikahwera amagara. bikaba byahweireho. Bikaba byahweireho byona. Tihaine ekyagumireho. Ahabw'okuba onu omukazi akaguma naatunda naanyehurereza sente, naatunda naanyehurereza sente. Eduuka yoona. Eduuka yoona ku naarugireyo nambwenu, naayombeka omu kyaro, naayombekayo enju yangye y'ekidongo. Toragarukire mu Aa tawuni? tindagarukire mu duuka ahabw'okuba n'amaani nkaba ntagaine. Wa hati shi oku otaha otombekire? Aa tukaba tukaba tutakutuura kuriya eka yaitu enkuru niho twabaire nitutuura. Okiba omu nju y'omugurusi? Kandi enju y'omugurusi aha rubaju nkaba ntashweire hatariho eyangye. Manya obwo tukaba nitwombeka amaju ag'ebidongo. So hati ey'ekidongo ei wayombekire bwanyima y'okurwara eka eri nkahi? Nkashika ngigya aho. Eh hati obwo warugayo waija kunu? Eh. Narugayo naija nagarukaho. So egyo niyo nju yaawe y'okubanza? Eh enju yangye y'okubanza reero niyo egyo eri aho. Niyo yonka eyabaire eri omu mwanya ogu? Eh. Waataho egyo enju yonka? Naataho enju yonka. Erimu ebishengye bingahi? Erimu ebishengye bibiri. Eh. Eh. Naagira nti hati. Okaba otagizire abaana shi? Nka mbwenu abaana nka nyine bangahi ka naabaire nyine obwana bubiri. So mbwenu egyo enju ekaba neemara? Eh. Buri kimwe kyona kikaba kirimu? Kikaba kirimu. Hati naagira nti mbwenu eki ndaakore, hati reka ntaahe. Mbwenu ndi omu bintu by'okukora ahabw'okuba nindeeba amaani gaakora ki? Gaahwaho. Gaahwaho. Nkahwa nkahurira weena naahwamu, ntaaha. Egyo enju ekaba etakwetaaga sente ngu zikore? Aha, esente zikaba ziri nkye obwo z'okwombeka amaju nk'ago. N'obwo nkagira nti hapana tinteekwa kugireka, eti enju yangye ei naabandizeho. Hati ngumaho ntuuraho. Beitu shi ago amaju mukaba mugira na n'abantu nabo abari special b'okugombeka ninga buri muntu akaba naamanya kugyombeka? Ago amaju ga type egyo hakaba hariho abantu abari special b'okugombeka ninga buri muntu Aa hakaba hariho abaabaire nibamanya kugombeka ti boona. Nabwo n'abandi abaabaire batakugimanya kiikami. Agyombeka ekiikama akatakugitereeza okashanga enju etereire eboneire eri gye. N'obu hariho ezi baabaire barabaho bati beitu egyo ekagyombekyerwa oha? Okigira oti nanka atatunga akatare ahabw'okuba naayombeka amaju marungi. Nangwa nyowe nkanye hati nooreeba eshakaire etyo, ekaba eshakaire na sitepusi. Ekaba eshakaire sitepusi. So obwire ku burikuhika oguma noohindura aha roofing? N'obunyaatsi nibubura bukabura. Nibubura hati n'okubugyendera waaza kutunga obunyaatsi bw'okushakaara enju nk'egyo nooba obugyendeire kwonka nyowe niinye naabaire nkibwine naabutsigaho akacweka omu faamu. Waakarekaho okigyendereire? Nkashakaara naakarekaho nkigyendereire. Okay. Kwonka nyine omukazi wangye ow'okubanza owaatwire. Nitwija kumuhikaho gye. Ka tuheze eby'emirimo. So hati oza aha kyaro? Hati nza aha kyaro. Oza omuri ki? Hati ku nza aha kyaro, hati ngira nti ka ndiise enimi. Ndiisizeho enimi. Specifically oze aha nimi. Aha nimi. Ngume nindiisa enimi reero ku ziraagomokye. Nzitunde. Nambwenu hariho omushaija w'omushuubuzi Tushabe arikuriya nibaheeta akashaani niyo omwarabu. Akangira ngu nkamuguza enimi ati batuura nibazimbuuza omu meat park. Ati n'amagingo aga batuura nibazimbuuza nibagira ngu ahi waziguzire zikahwaho. Ziriya nk'ezi watureeteire buri. Nawe nkatuura nazigamba nkaziriisa gye, naziriisa gye zagomoka zikaba ziri enimi nungi. Hati ou nazigurize nanye naihamu sente, ou nazigurize nawe yagyenda yaihamu sente akangira ngu naaba aziguzire kuriya Kampala nabo bakazigura. Nabo bakagoba. Okay, so waza omu bizinesi egyo. Ey'enimi, ngume ndiise enimi then nzitunde hati mbwenu ndekye kandi kugirira kimwe obworo ngu niho mbaire ndwaire ngu niho naruga omu bizinesi ezindi ezi ez'okushubashubura hati enimi zangye ezi tikuziguma hati kuguma nizintambira. Yes. Mbwenu ezo hati kunguma ninziriisa ndeeba nazo zanyamba. Nangwa nyija nguma ninza n'oku sayidi za Kanyarigiro oku ningurayo ente za medium nazo ninziriisa. Kwonka eka yaanyu eka ekiine ente zaanyu nizo zikiriho kwonka ezo waabura kuzitaho amaisho. Kandi ku twabagaine buri muntu manya tukaba turi abaana baingi, buri muntu yaagira eka ye. Buri muntu yaagira eitaka rye. Yes. Buri muntu yaaza ahakwe. Yaayombeka twena ogu yaashwera ogu yaashwera ogu abaishiki nabo kwonka tukabagana nabo eitaka twinganisa. Tihariho owaakiriza ondiijo. Okay. Ahabw'enshonga y'obwire titwabaasa kuhendera kwonka esabiiti ehweire Mukama akunzire twija kugaruka aha kicweka kya kabiri kandi obwahati reka tuhenderere aho nandi Betty Kwomushana nyine Asaph Turyaheebwa omugyenyi waitu yaaba ari omwami Stephen Tayebwa Rusooso kandi owa Kaita Nturegye omuri Kinoni omuri Kiruhura district. Esabiiti erikwija katurinde Mukama. Mugume.